أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عن sambungannya ya baru apa U2 halaman berapa tah? Oh, sebelahnya. Oh, benar. Nawaitu dua lain. Hah? Bok bawah. Wa qala radhiyallahu anhu maka niat istinja istibahah itu kah? Di mana? Ke bawahnya, ke atas lagi. Nawaitul ghusla kah? Nawaitul ghusla. Lillahi ta'ala ini mau wajib. Nawaitul ghusla artinya sahajaku mandi. Dan demikian lagi memadainya pada wudu itu saja. Sama orang hendak mandi yaitu dibasuh dengan air itu. Gusla, gosala, artinya dibasuh. Wudu kayak itu juga dibasuh juga. Lah. Dan niatul istibahati nahwis salat artinya berniat mengharuskan umpama sembahyang karena yang demikian itu mengandung bagi niat mengangkatkan hadas di sini lah berserta niat di sini tadi. Jadi niat itu wajib hukumnya sama orang yang hendak mandi di sini berniat juga lah kada sah akan wudunya maupun daripada mandinya lamun kada berniat. Dan harus mengetahui daripada kewajiban yang mana yang diwajibkan di antara membasuhnya itu tadi lah harus mengetahui yang wajibnya. Di antara orang yang hendak wudu 4 yang wajibnya di dalam halnya itu tadi lah sebagaimana Allah Ta'ala menyebutkan ya ayyuhalladzina amanu idza kuntum ila shalah apabila ikam hendak sembahyang kata Allah lah ujar Tuhan apabila kita hendak sembahyang fagsilu wujuhakum basuh akan mukamu pertama wa aydiyakum ilal marafiq dan membasuh akan 2 tangannya ilal marafiq sampai ke siku ya kah? Harus tahu nih. Jadi membasuhnya itu jadi mulai tangan sampai siku kadang yang mulai siku sampai tangan. Wah ini kita melihat kurang itulah baba wudu nah dicucurakan ini selang, cucurakannya tangannya sini, jadi gugur sini banyunya, itu ngarannya tapaling. Maka disebutkan wa aydiyakum ilal marafiq. Marafiq itu sampai buku, harus tahu belajar tak. Mulai tangan sini sampai siku, itu nang wajibnya. Dilabihkan pulang Rasulullah, melabihkan sedikit. Nah kita mau umpati Rasulullah, itu sunatnya.
Ya kan? Wamsahu biruusikum, dan sapu biruusikum akan kepalamu. Nah, kalau dibasuh, jadi bahasanya lain. Gosala lawan masaha itu lain. Kalau masaha itu disapu, menyapu inya lah, wamsahu menyapu. Kalau gosala atau baghsilu itu membasuh. Jadi orang nang membasuh lawan menyapu lain. Lamun membasuh yaitu taneh banyunya sapuakan ke muhanya. Itu kalau wamsahu atau masaha itu jasiden. Nah, banyunya ditanai, dilapas, hanya di anu kepalanya. Kadang nang dikubuyakan di kepala tuh ada. Itu ngarannya membasuh ngarannya. Lah membasuh ngarannya. Apalagi sambungannya nih Qur'annya. Idza ayyuhalladzina amanu idza qumtum kada kuntum mengala qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjalakum ila al-ka'bain, dan membasuh akan dua kakinya sampai kedua mata kaki. Nah, mulai ujung ini maaf, ujung kaki ini sampai mata kaki di sini. Mata kaki sini. Itu nang wajibnya. Belajar tak? Nah, adapun wamsahu biruusikum, kepala lain menyapu rambut lain. Wah, ini orang koler basah rambut. Nah, ujung-ujungnya aja. Jambulnya aja dibasah, itu ngarannya lain kepala, itu rambut. Itu maksudnya. Di Quran tah, apabila ikam kata Allah Ta'ala, hai orang-orang yang beriman di sini, apabila ikam hendak sembahyang, hendak menghendak aku, kata Allah, lah apa tadi? Baghsilu wujuhakum, basuh akan muka. Kalau niat kan sudah berserta niat, sudah itu sudah. Cuma nang wajibnya itu. Dan nang lainnya, nang daripada empat, nang pokok empat ini semuanya sunat. Nang wajibnya itu di dalam Quran. Membasuh telinga hukumnya sunat. Lah, cuman yang diperhatikan nang empat macam itu tadi. Mukanya, tangannya, lawan kepala, lawan batisnya. Kalau niat sudah beserta niat sudah. Jadi empat pokok itu diperhatikan. Nah, dan nang lain-lainnya itu sunat aja lagi. Sunat aja lagi, sunat. Nah, orang nang hendak mandi wajib juga pun diperhatikan juga. Ada sembarangan mandi aja pan. Hanya nang kita belajar telah belajar gitu. Ya ayyuhalladzina amanu, hanya terbaca. Ulun jangan kalian baca ini kada ingat itu. Surah Maidah kah? Surah apa? An-Nisa. Surah apa ngarannya? Guru, kada tahu juga kah? Kali ingat dulu nah. Apa ngerajin membaca Quran telah ulun membaca itu rajin. Masuk kepala, masuk muha, masuk tangan, masuk kepala aja. Hanya nyaman. Nya apabila orang telah bisa membaca maknanya itu nyaman, jadi seakan-akan tuh rami. Kisahnya itu rami. Orang baca Quran rami jadinya. An muhanya itu tanah dahulu baniat deh. Atau misalnya berkumur-kumur masuk hidung dahulu ya, kalau masuk hidung di mata, masuk hidung di hidungnya masih banyak. Atau baimbai lawan berkumur-kumurnya, nah itu sunnah. Adapun bersiwak misalnya sunnah juga. Ini sunnahnya aja nih. Begitu pulang dibasuh-basuh dulu, ligat-ligat dilihati dulu kalau bina ada sisik iwak kena masuk nenek. Nah, supaya apabila wudunya sah jauh daripada maksiat. Di antaranya orang nang wudunya daripada sempurna wudunya, maka dijauhkan Allah akan maksiat. Sesuai dengan doanya lah minat taubina.
minat taubina, sedangkan gawiannya tadi gawian wudu. Maulah doanya minat taubina, artinya di situ maksudnya minat taubina kada bakalan orang itu menggawi maksiat. Itu minal mutatahhirina pula. Bersih, muhanya matanya bersih, dijaga akan Allah Ta'ala yang bersih aja. Itu udah tuh. Kepala pembasuh wamsahu biruusikum, seluruh kepala. Kalau kepala maksud kepala itu gimana aja. Cuma lah mau hendak sunnahnya lawan nang kepala kayak itu nah. Juga bahari. Aja lu mepacul aja nah. Supaya tahu. Tadi kada pulang lagi nih. Nah, weh, anu juga tampan juga kali. Gaul, gaul, gaul. Ini tangan, banyu, nih banyu. Nah, banyunya muncul, lain butuh lain nih. Ini selang istilahnya banyu nih, keran ini lah. Nah ambil deh. Banyu tadi diambil, nah diambil. Digugurakan bajunya. Gugurakan bajunya hanya disak. Nah, sekali aja guru bahari. Sekali ini tuh. Kadang nang itu sekali kada. Nang kayak itu. Nah sekali aja guru. Atau misalnya orang nang begundul, ada rambutnya kayak itu aja langsung. Tangannya nang kayak ini aja langsung. Ada apa juga itu sekali barang seumur hidup munnya kawat sebab Rasulullah pernah menggawi kayak itu sekali barang munang sesudahnya kasar aja. Nah cuma disapu, jangan kita rancak melihat munnya rambutnya tabal kayak bejapai aja. Nah itu kan bagus bejapai aja. Nah tuh rambut nang basah buntungnya urang kepala wamsahu masaha ya menyapu ngaranna pakai bukan bisa aja kalau harus dilajar lagi. Nah menyapu tadi kada baru sekolah ulang lah bagus saja. Seumuran lu nggak bisa bercabut rambut, bercabut kopiah, bercabut bolang. Di sini mana ada bercabut-cabut, apa? Supan buuban, jurang itu ha sekali sidin jarha. Ini uban ini restong bontongnya, umur masih 15 tahun, masih anom lagi. Ya wajar lagi. Kawaja tadi pemanisnya aja, uban ini pemanisnya aja, kesahnya aja kesahnya aja uban ini. Lah ingatkan di manakah? Di belakang sini kah? Kepala misalnya ada luka di muka sini, basuh di sininya nah, basah, sapui, disapu tangannya misalnya dikit aja banyu disapu. Itu. Disapu bagi nang bakaran batisnya bang dan sunnah hukumnya menyelak-nyelak. Nah tangannya tuh serke itu sunnah ini. Nah sampai ke sini nah, wajibnya terus akan sedikit gitu sunnah hukumnya. Kalau orang banyak mengerjakan nang sunnah di antara udunya ujar Tuhan wa ijabah tuh aku cinta aja Tuhan. Kalau uyuh lagi kita kepada lawan Allah Ta'ala ulun cinta lawan pian ya Allah alif yuk kada Tuhan sudah ya Tuhan apabila ikam menggawi gawian nang gawian kekasihku Muhammad ini aku cinta ya Tuhan. Tuhan bepada ya kala fattabi'uni yuhibbukum aku cinta ya Tuhan. Jadi gawian-gawian apa aja apabila Rasulullah menggawi itu kecintaan Allah aja. Gawi aja gawian yang dicintai Allah.
wa arjalakum ilal ka'bah, dan membasuh akan kakinya ilal ka'bain daripada dua mata kaki. Dua mata kaki. Nah, ini mata kaki ngarannya. Ya kalau, nah mata kaki ini ngalinya be sering. Nah ini mata kaki ngarannya. Nah dua ini sampai ini yang wajibnya. Rasulullah itu berlebih sedikit. Nah ini dilebih, ada melihat Anas bin Malik berlebih sedikit. Nah jadi kita hendak berlebih ikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Panas. Barut. Kalau gonol juga 2 bulan, 3 bulan hanya paling. Latihanan juga barut kenapa? Dilapihakan. Itu ngarannya irtifa di sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mengikut sunnah Rasulullah. Nah, orang yang sempurna akan gawiannya yaitu orang yang mengikut akan sunnah Rasulullah. Ikutilah Rasulullahnya. Lah di dalam gawian Rasulullah, di dalam situ ada mahabbatullah dan rahasia daripada rahasia Allah. Nah apa aja gawiannya itu ada rahasia Allah. Baca aja nah. Dan maka niat istibahah itu 2 perkara. Pertama niat istibahah yang khos dan khusus disidin. Dan yang kedua niat istibahah yang am, yang umum itu. Ada yang khusus, ada juga yang umum. Ya kan? Maka niat istibahah yang khos dan khusus itu seperti bahwa diniatkannya dengan hatinya, dengan dilapaskan dengan lidahnya, nawaitul istibahatas shalat. Artinya sahjaku mengharuskan sembahyang di sini. Itu niat daripada niat khusus ngarannya. Kada kawal dibawa geus orang banyak khusus sorongannya. Aku berniat lah supaya mengharuskan aku sembahyang. Ya kah? Aku nih baudo berniat tadi. Sajaku mengharuskan sembahyang. Artinya niatnya itu tadi. Nah itu khusus saja kada kawa dipakai kesan umum kada kawa. Khusus saja. Nawaitul istibahatat tawafi. Artinya sahjaku mengharuskan tawaf itu khusus juga. Ya kah? Atau nawaitu istibahati masil mushafi. Artinya sahjaku mengharuskan menyentuh mushaf, atau nawaitu istibahata sajadati tilawatin au sajadati syukrin au khutbati jum'ati. Artinya sahjaku mengharuskan sujud tilawah atau sujud syukur atau khutbah Jumat misalnya, niat yang berwudu tadi, maka itu sah saja niatnya. Lah kalau misalnya kita mendengar orang dihiga niatnya tadi nang niat aku nawaitul wudu lil istibahatus Jum'ati. Artinya aku berwudu nih daripada hendak sembahyang Jumat atau khutbah Jumat. Junya salah nih. Han inya tak pakai nang umum tadi, nang am tadi. Jangan menyalahkan orang, kitab itu kada sebiji. Banyak kitabnya. Ini nang khusus tadi. Dan kebiasaan nang khusus ini jangan nyaring lapasnya. Jangan nyaring, bagamat dia. Apabila ada orang banyak.
Dan niat istibahati yang umum itu seperti bahwa diniatkannya dengan hatinya, dengan lapas dilapaskan dengan lidahnya, nawaitu istibahata muqtakirin ila wudu'i. Sahajaku mengharuskan yang berkehendak kepada wudu, karena yang berkehendak kepada wudu itu umum, am ngarannya, melengkapi ia akan sembahyang. Dan tawaf dan menyentuh mushaf dan sujud tilawah dan sujud syukur dan khutbah Jumat, dan seluruhnya sudah nang umum tadi. Jadi nang kita pakai nang umum aja. Jadi sebertaan kawa kita manggawi udu kita tadi, udu kita sekali aja. Cuma kawa dipakai gesan menyentuh mushaf, gesan membaca Quran, gesan apalagi pula khutbah, gesan orang tawaf, gesan sujud syukur. Nah, jadi niatnya nang umum jeung nang am ngaranna. Ada nang khusus, ada nang am. Kalau khusus tuh berganti-gantinya. Jadi memakai ini sebuting aja itu Kang. Gawiannya ini. Karena sekalian yang tersebut itu berkehendak ia akan wudu, ia kepada wudu jisidin. Semuanya jisidin berkehendak daripada wudu. Dan memilih dan memadailah ia akan yang niat istibahah yang am itu, dan dengan tiada terlintas di dalam hatinya sesuatu daripada segala yang khos yang tersebut itu sekalipun. Sahadan ikhtilaf antara Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli pada orang yang membaharui wudunya. Adakah memadai ia pada wudunya itu niat mengangkatkan hadas dan niat mengharuskan umpama sembahyang, atau tiada memadai ia maka yang diiktimatkan Syekh Ramli di dalam Nihayah, artinya yang dikuatakan oleh Syekh Ramli di dalam kitab Sidin ngarannya Nihayah, karena mengikut fatwa walidnya Abah Sidin atau kakek Sidin, guru Sidin, bahwasannya tiada memadai ia niat yang demikian itu waladnya, walad anak, karena hadasnya yang terangkat dengan wudunya yang dahulu maka tiada memadai ia pada wudunya yang baharu niat mengangkatkan hadas, dan lagi sumpah yang telah harus baginya dengan wudu yang dahulu maka tiada memadai ia pada wudunya yang baharu diniatkan mengharuskan sembahyang tetapi memadai ia padanya niat wudu atau adaan wudu di sini atau ada wudu. Dan yang diiktimatkan oleh Syekh Ibnu Hajar dalam Tuhfah bahwa madaiya pada orang yang membaharui wudunya niat mengangkatkan hadas dan niat mengharuskan sembahyang, karena ditanggungkan di atas urufa mengangkatkan hadas dan lupa mengharuskan sembahyang tidak atas hakikatnya, seperti memadaiya meniatkan fardu pada mengembalikan sembahyang fardu serta bahwasannya fardunya telah gugur ia dengan sembahyang yang pertama jua, dan sembahyangnya yang kedua jatuh sunat jua di sini. Jadi wudunya tadi lah nang pertama sembahyang daripada nang wajib, nang kedua pulang kale wudu pulang kada wudu nang bakas nang sudah nang pertama itu tadi. Kecuali batal misalnya, ada kalau membatalkan wudu, nah mengetahui sudah kita tahu aja kita nang membatalkan akan wudu. Di antaranya tagatuk daripada bini misalnya atau orang lain, lamun tagatuk lawan marina apa ding sanak abah itu kada batal nyata. Dia bercium kainnya, cium pipi kanan pipi kiri boleh aja, ada bapak. Cuma ada ulama memadahkan di sini apabila marinanya itu kajung atau bersahwat haram hukumnya. Melelain aja hidup kemana kan diapai juga macam-macam itu kada boleh kita bersalaman kada boleh. Cuma itu kada batal itu artinya kada boleh kawin marina itu kada boleh kawin lawan kemanakan wujud, kada boleh kawin itu.
Lamun lawan marina nih bisa anak pulang ngarannya sepupu. Kalau ngarannya tah itu boleh kawin. Nah, tagatuk batal ngarannya. Ini boleh kawin lawan sepupu. Orang bahari kawin sepupu-sepupu aja bahari. Nah, ujar si Ibnu Hajar jadi lah hakikatnya memadai meniatkan fardu yang mengembalikan sumpah yang fardu serta bahwa wudunya telah gugur ia dengan sumpah yang itu tadi. Dan tiada disyaratkan pada memadai niat yang tersebut itu menghendaki rufa mengangkatkan hadas atau rufa mengharuskan sembahyang, tetapi yang disyaratkan bahwa tiada dikehendakinya akan hakikatnya maka memadai dengan idrak dua jasad. Dan bermula tempat memadai sekalian niat tersebut itu yaitu pada orang nang salim jua artinya orang nang selamat, orang nang bagus, yakni orang nang sejahtera, orang nang senantiasa gembira terus hatinya, sejahtera, gawiannya bagus itu, daripada penyakit istihadah atau sulsul baul disini. Nang orang nang niat tadi jisiden syaratnya ada bagi orang nang salim. Orang nang salim ini tidak ada bisi penyakit istihadah atau apa? Itu ngarannya sulsul baul ngarannya artinya orang nang. Nah ini tuh yang di bawah tuh. Kalau pembersihan atau barang sebagainya. Adapun orang yang tiada salim yaitu yang senantiasa berhadas sebab penyakit yang tersebut itu maka ia pada udunya niat istibahah dan yang lainnya daripada segala niat yang tersebut itu melainkan dengan mengangkat akan hadas dan niat bersuci daripada hadas maka yaitu tiada memadai ia akan dia karena bahwasannya hadasnya itu senantiasa tiada terangkat. Inilah kaul yang sahih yang muktamad. Nah, ini kaulnya di sini nang kaul kita ambil. Dan sunat bagi orang yang senantiasa hadasnya menghimpunkan antara niat istibahah dan niat mengangkatkan hadas supaya keluar ia daripada khilaf orang yang mewajibkan dia. Bermula hukum orang yang senantiasa berhadas pada barang yang harus dikerjakan daripada sembahyang seperti hukum orang yang tayamum juga dengan tiada berlainan. Maka jika diniatkan pada wudunya mengharuskan fardu sembahyang atau tawaf niscaya haruslah dikerjakannya akan dia dengan wudunya itu. Dan jika tiada diniatkannya seperti yang demikian itu maka tidaklah harus dikerjakannya akan dia dengan dia jaside.